Singapore, la nascenza. Emily Banksy, contraindica poverty, la nascenza.
Jurgis ja Tuulis Noojus, eli Kaitis. Course number one. Jurgis ja Tuulis Noojus, eli Kaitis. Code number one. Kaunere Paule, Goda Matsevich Julle, Code number 12. Kaunere Paule, Goda Matsevich Julle, Code number 12. Anabel Utso, Madara Matskevitsa, code number 6, 6 välja. Anabel Utso, Madara Matskevitsa, code number 6.
Berg, Martinas Flauschka, Court number 5, Sam Lindberg, Martinas Flauschka, Court number 5. Autosustamme, tublisid, väikesed tüdrukud. U11 vanuse klassi suure auhinna. Kuuenda etappi võitja on Elle Mai Lassi Tallinna sulipallikoolis. Ja kolmanda koha auhinnad saavad Margaret Lips, Tallinna sulipallikool ja Maria Kordeeva, Tartu sulipalliklubi Triton. Thank you.
Maria Peri, palun kohad asustamisele. Ja autasustame U13 parimaid tüdrukuid ja tänane võitja on Carmela Kristin Kruus, Tartu suurpallikooli kriitor. Ja lõpetame Marta Helena Pallo, Veeriku Tarnikon.
thanks, 4. väljään. Who God help us, ask for thanks, 4. väljään. Thank you.
Kaurhallin Rinaldo Kuselaas, välja 13. Kaurhallin Rinaldo Kuselaas, välja 13.